Inuuarsaaffianinngaanniit toqqaannartumik malinnaaneq maanna nangeqqittussanngorparput. Aajukua Eqaluk 54, Kujataani Tasiusaminngaanneersut. Eqalummiut arfininngorpat normu 9-nngorniunnermi unammissapput. Uani unamminermi unammissavaat B-67 Nuumminngaanneersut, aajukua B-67-ermiut arsaattui. B-67-ermiut uani unamminermi isersimaqqaartitassaat unamminernut siuliinut sanilliullugit allaanerungaatsiarput, aamma semifinalimi unamminissartik qulakkeereernikuugamikku unammisut pingaarutillit arlallit uani unamminermi isersimaqqaartinneqassanngillat, uani unamminermi aallartitseqqaassapput Eqaluk 54-iminngaanneersut, takanna Atsiaq Gideonsenertaat normu 20-mik kiatilik arsamik aallartitsissalluni piareersimavoq. Uani unamminermi dommeriussaaq Allan Eriksen, linjedommeriussallutik Rasmus Johansen aamma Nikolaj Mathiussen. Kikkut tamarmik piareersimanersut dommerip Allan Eriksenip qulakkeerniaqqaalaarpaa. Tassalu unammineq aallartippoq, Eqaluk 54 siulliulluni aallartitsisuulluni. Peter Knudsenip arsaq siumut tunniutereeraa, maannakkut Ari Hermannimut tunniunneqarpoq. Tassa arsaatuniinnaanngitsoq kinguaariinni nikittoqartarpoq. Kinguliaq arsaannermi malinnaasut aamma ilisarissajunnaarsivaat Nikolaj Mathiussen. Taassuma kinguliaa Nikolajip ataatarimmagu Samuel Peter Mathiussen ukiorpassuarni aamma isikkamik arsaannermi dommeriusartoq. Nikolajip 21-annarnik ukioqarpoq, taamaattoq aamma dommeriuneq angummisulli soqutigilluarsimagamiuk dommeriusartunut ilannguppoq utaqqisoqarsimammat. Eqaluk 54 maannakkut frisparkertussanngorpoq. Ngujuk Petrussen arsamik maannakkut siumoorivoq. Ari Hermann Norsaq Lund Mathiussenimut tunniusseriarnermini iluatsitsinngitsoq, maannakkut Eqaluk 54-ermiut siumoorpaat. Peter Knudsen. Målimiittuminnut Brian Rosing Kleistimut. Amos Rosbach. Siumut tunniussereersoq maannakkut. Unamminerni siuliini aamma isersimaqqaarneq ajortoq Christian Knudsen nummer 62-imik kiatilik B-67-ermiuni uani unamminermi isersimaqqaartinneqarpoq. Eqaluk 54-ermiut arsaaffiup isuata tungaanut arsaq anisimmassuk B-67 maannakkut teqeqquaninngaanniit qeqqanoorisussanngorpoq, aajuna arriillisinnera takussavarput Ari Hermannip isertitseriarnerata kingorna målmandip assereeraa isuata tungaanut anisinneqarmat, taamaalilluni B-67 qeqqanoorisussanngorpoq Ari Hermann. Qeqqanoorissaaq. Niaqormillugu maannakkut isertinneqarpoq. Niels Svanep isertitaatut nalunaarneqassanerpoq imaluunniit Peter Knudsenip kingulliulluni attormagu Peter Knudsen uani unamminermi isertitseqqaartuusutut nalunaarneqarpoq. Niels Svanep aajuna arriillisinnera takussavarput teqeqquaninngaanniit qeqqanoorneqarmat. Niels Svanep niaqormimmut, Peter Knudsenimut niaqquminik nangiinnavillugu isertikkaa. Minutsit pingasut ingerlariiginnartut B-67 ataaseraarpoq. Noah immaqa avannaatungaani aqartoqalaarpoq. Aap. Assistertumut. Suu. Assistertoq eqqarsaatigalugu. Suu, tassa Niels Svanep angutaa aamma arsaannerup iluani ilisimaneqarluartut ilagivaat. Jess Svane. Kussak pequttulermat sungiusaasuutut aamma timersoqatigiiffimmini sunniuteqangaatsiarnikoq. Una massakkut aamma arsaaffiup talerpiata tungaani saassussisoq, ukiuni kingullerni assut B-67-imut holdimut isumaqartorujussuuvoq ukiukitsigaluni Ari Hermann. Suu, Ari Hermanni assorsuaq pikkorippoq aammalu arsamik ingerlatsileraangat arsaaruminaatsinneqartarluni. Sinatungaaninngaanniit B-67-ermiut. Noah massakkut uani unammersuarneq, nunatsinni unammersuarneq Sisimiuni ingerlanneqartussaagaluartoq maani Nuummi massakkut ingerlanneqarmat, klubbit tallimat peqataapput. Maannamut ingerlaniilli qanoq? Klubbit qulit. Qulit, aap, uffami ilumoorputit, puljemi tallimaniit tallimat. Qanoq unammersuarneq illit nalilikkannersinnaaviuk maannamut, massakkut nassaarikannerpagut semifinalertussat kikkuuneri? Soorunami ajunngitsortaqarpoq klubbit qulit unammersuarnerit naggataarneqarneranni peqataatinneqarmata, kisianni målerpassuarnik unamminerit nikingaffiusut arlaqarmata taanna aamma illuatungaatigooqarpoq, aappaatigooqarpoq iligiit qulit unammersuarnerit naggataarneqarneranni peqataatinneqarnerat. Ippassaq aallakaatitsinitsinni Danny Brandtip eqqaariingaatut, iligiit qulit peqataatinneqarnerannut illoqarfinni allani peqataasut nunaqqatitik unammersuarnerit naggataarneqarneranni peqataasut takugamikkit meeqqat inuusuttuaqqallu kajumilerneranni kinguneqarsinnaammat taannartaa Danny taanna oqaatigisaa ilumoortortaqarpoq, kisiannili aamma aappaatigut unamminerit målinik 12-inik nikingasut taannartaa aamma ippinnartortaqarpoq. Tassa ineriartornerup ilagiinnarunarpaa kisianni massakkumut taamatut killissimanerput. Suu, aamma innuttaasut nooqarnerat tassani aamma apeqqutaangaatsiarpoq, Nuuk eqitequuffiuvoq, takuinnarsinnaavarput tassa arfininngorpat semifinalini unammisoqalerpat Nuup illoqarfianinngaanneersut klubbit pingasut semifinalimut peqataassapput, tassuuna takuinnarsinnaavarput illoqarfiit anginersaat eqitequuffiungaatsiartoq ilinniartoqarfiugami, ilinniartut sumut Nuummi najugaqalersut aammalu suliffittaartut Nuummi najugaqalernerisa kinguneranik klubbit taakkua arsartunik pilersorneqangaatsiartarput, illuatungaani klubbit allat sineriamminngaanneersut unammersuarnerni peqataajartortussanik arsartussat tamakkerniarnerat ilaatigut ajornartorsiutigisaraat. Eqaluk 54 maannakkut arsamik ingerlatsiniartoq arsaarneqarpoq Mika Davidsen Ari Hermannimut, Ari Hermann kingumut tunniullugu Christian Knudsen. Ari talerpiata tungaanut siumut dommeriusoq nappaavoq utaqqisoqarsimavoq, kisianni arsaanneq ingerlanneqaannarpoq. Målimiittuusoq Eqaluullu aqutsisua Nguujuk. Taaka qutsiakkut qeqqata tungaanut qaangaatsialaarlugu. Atsiaq Gideonsen periarfissarsiorpoq. Kinguarsimasoq misilittagartuumik oqarsinnaanngornikuuvugut Mika Davidsen. Suu. G-44 B-67-imilu unammisartuuvoq, massakkut B-67-imiittoq takusinnaavarput. Ari Hermann. Patrick Frederiksen. Patrick assut aamma oqilavoq sukkallunilu. Suu. Hans Ove Kleistimit arsaq silaatungaanut anisinneqarmat B-67 ilummut naluttuussanngorpoq Mika Davidsen. Patrick Frederiksen, Patricki assammik arsarnermi aamma målimiittartuuvoq Christian Knudsen. Niklas Thorleifsen. Arpatassiiniaraluarpoq kisiannili iluatsinnagu, kisiannili aamma aporamik takanna Eqaluk 54-iminngaanneersoq Tommy Christoffersen takanna nalavoq. Arsamut siulliuniunnerup nalaani aporsimannguatsiaramik aajuna qanorpiaq pisoqarnera takussavarput Niklas Thorleifsenip siulliuniukkamik. Aap, Niklasimut tamminnerani kiinnamigut arsaataasa naqquinit attoqqillanneqannguatsiartoq. Kisianni takanna aniartorpoq. Kisianni kimillanneqarpasinngilaq. Maanna ungasialaartuminngaanniit frisparkertuusussaq. Ukiuni kingullerni B-67-ip dødboldinik taaneqartartuni isimmitsisartua Niels Svane sakkortoorujussuarmik isimmitsisarpoq. Kisianni aamma qeqqanoorusinnaavoq Noah uani. Suu, qeqqanoorniannguatsiarpaa arpalersorfissaa taama naatsigitillugu. Tassalu aammalumi Peter Knudsen. Peter Knudsen målerusuummersimalluni uani unamminermi aallartippoq. Paul Simpson joqqooqaaq aqqusaarlugu arsaq iserpoq. Minutsit qulingiluat ingerlareersut B-67 marloraartillugu Peter Knudsen isertitsivoq tamarmik niaqqumik isertinneqarlutik. Aap, selvmålitut uani takusinnaavarput. Aajuna. Arriillisinnerani. Aap, aap, tassa. Imaat. Eqaluk 54-iminngaanneersup sakissaminik attormagu. Aap, Aqissiaq Simpson. Nammineq måliminut isertitsinertut nalunaarneqarpoq. Aajuna Peter Knudsenip niaqormippaa. Noah, ukiut tulliuttut immaqa tallimat siumut qiviarutta taamanikkussamut arsaattartoqarfiusut uani unammersuarnermi peqataasut tamarmiullutik ivigaaraasaaqqani arsaattarfittaarsimalissapput taamanikkussamut. Ineriartorneq ivigaasaaqqanut nuukkatta illit qanoq malugiviuk timersornermut malinnaasutut? Tassa arsaanneq isiginnaassallugu nuannernerujussuanngorpoq siornatigut, arsaq nalaatsornikkut tammeqattaartarpoq taavalu ullumikkut maani Nuummi sialuarmat siallerujussuanngikkaluarluni kisianni sila taamaatsillugu arsaaffiit sineriammi arlaqarput ilaatigut taseqqortitertartut. Taamaattumik sila ullumikkutut ikkaluartoq arsaanneq malinnaaffigiuminartumik pivoq. Kisianni aamma ivigaasaqqanik arsaaffittaarneq kisimi amigarpoq. Arsaaffittaartut aamma sungiusaasoqarniarnikkut piareersartariaqarput sungiusaasut, sungiusaariaatsit assigiinngitsut aamma piareersarfigisariaqarpaat ivigaasaqqani arsaanneq ujaraaqqani qallikkani arsaannermut sanilliullugu allaanerummat taamaattumik sungiusariaatsitigut aamma klubbit iluminni nutarternissaminnut arsaaffittaarnertik aamma atortariaqarpaat ivigaasaqqanik arsaaffeqalernerput suli sunniuteqarnerusutut ukiuni tulliuttuni inissisimalissapput. Ja. Tassa Malik Andreasen ilummut nalutsivoq. Eqaluk 54 arsamik ingerlatsivoq arsaaffiup talerpiata tungaatigut qutsiakkut siumukanneq. Suli periarfissarsiorput Eqaluk 54-ikkormiut. Kisianni soorlu maluginiarpara nikingassut taama annertutigigaluartoq klubbinit klubbinut kisianni nikalloratik soorlu ippassaq takusinnaavarput Kussakkut paarlatsissaqaratik nikalloratik timersortartorpalaartumik unammersuarneq ingerlakkaat. Suu, aamma unammineq sioqqullugu Eqaluk 54-ermiut aallartilernerminni oqaluuppaluttut tusaavakka qiimaneq, qiimaneq. Tassa taanna eqqartorpaluppaat taannartaa. Iluatsillugu nuannerpoq. Noah, uani iluatsillugu eqqartorusunnarpoq aamma immaqa ilaatigut malinnaasut uagullumi timersornermut soqutigisaqartut ukiuni kingullerni qanoq eqiallaataasinnaasumik immaqa oqaaseqalaarnissaammat tulluarsinnaavoq. Soorlu assersuutigalugu Noah, taamatut timersoqatigiiffinni ingerlatsisuulluni piffissarujussuaq taavalu akissarsiaqarani Soqutigisaq aallaavigalugu suliffiup ataatigut ingerlanneqartarmat tiimerpaalunni. Immaqa aamma illit taanna nalunngilat ukiut taakkunani timersornermut soqutigisaqartuullutit aammalu ingerlatsisuugavit. Suu, tassa nuannersorpassuarnik misigisaqartarput, aningaasanngorlugu pissarsissutigisanngikkaluarlugu misigisatigut atu ukua isertitsinngujoortut malinnaaffigillualaariarlugit B-67-ermiut isertitsinissaminnut periarfissarsingajattut Iqaluk 54 maannakkut siumooruvoq Niels Svanemit Christian Knudsenimillu asserneqarlutik. Tassa aningaasanngorlugu pissarsissutiginngikkaluarlugu nammineq piumassutsimik ikiuunnikkut timersoqatigiiffinni ingerlatsisut misigisatigut nuannersutigut pissarsissutigisarpaat qiimmassarfittut, ikinngutitaartorfittut, allarpassuartigullu pissarsissutigisarpaat coronanngorlugu pissarsissutiginngikkaluarlugu aamma malunnartarpoq soorlu ukiorpassuit timersortartooreerlutik timersortartutoqqat namminneq timersortartutut peqataajunnaareeraluarlutik alianaarlutik aamma imminnut oqaloqatigeerujoortarput. Taamaattumik aamma tassuuna pissarsiassaq aamma tassaniippoq. Taamaappoq unamminermi maanga uteqqeriarutta Niklas Thorleifsen qeqqatungakannianut nummer 26 kiatilimmut B-67-iminngaanneersumut Amos Rosbach. Amos Rosbach siornatigut Kussak 45 Qasigiannguaninngaanneersoq sinnerlugu unammisarnikuuvoq. Niklas Thorleifsen periarfissarsiorniartoq sinaatungaanut anisinneqarmat. Kussak, imaluunniit Kussak Lias Kussak eqqartoriaratsigu. B-67. B-67. Ilummut nalutsussanngorpoq Mika Davidsen. Aajuna arriitsinnera takussavarput Niklas Thorleifsenip periarfissarsiorniarnera. Arriilisillugu takunerani. Isiginnaarnitsinni målertoqarpoq, isertitsisoqarpoq. Taaka, Carsten Møller Andersen, aap, isertitsivoq. Isertitsivoq, tassa qeqqanoorinermi una isertitsineq pivoq, isiginnaarnitsinni aajuna takussavarput Ari Hermannip tunisaa Carsten Møller Andersenip målinut isertippaa. Uani takusinnaavarput. Ari Hermann iserteriaraa. Aap. Asserneqareersoq. Iqalummiut arsaq peerluanngikkaat Carsten Møller Andersenip isertippaa. Minutsit 16 ingerlareersut B-67-ermiut pingasoraarput. Iqaluk 54 maannamut suli isertitsinngitsoq. B-67-ip målit marluk nammineerluni isertippai pingajuat. Iqaluk 54-ermiut arsaattuisa ilaata nammineq ajuffimminnut isertitsisornerata kinguneranik iserluni. Noah, ukiorpaalunngorakku misilittagaqarfigalugu oqaluttuuneq. Uani arsaannermi pisartut tamangajassumik qallunaatut kisimi taaguuteqarput, soorlu frisparki, indkastmål, sparki, hjørne. Kalaallisuunngortinniarnerit qanoq ittarpit, kunakujuittarpit? Naamik, qujanartumik ukiorpaaluit matuma siorna kalaallisut oqaasertarisinnaasaannik ilitsersuunneqarnikuugama, tassa Hjalmar Berglundiungalu ilitsersornikuugaanga timersortuni malinnaasuni oqaluttuussaleqqaarnini, aamma taassuma kaammattorlunga aallartitsinikuugaanga. Taavalu aamma taassuma saniatigut taaguutit kalaallisuut soorlu teqeqquaniit aallartitsinerit, ilummut nalutsinerit, tamakku taaguutit eqqarsaatigalugit, oqaatsini ilisimasaqarluartoq Miilu Lars Lundiungaluaq tusagassiortunngorniarnerma nalaani kalaallisut ilinniartitsisorisarput, aamma naammassereernerma kingorna timersortunik oqaluttuussalernerma kingorna naapikkaangakku oqaatsinik atorsinnaasannik siunnersortarnikuummanga tamakku iluaqutigalugit tamakku oqaasertassai tassuuna inissapajaarnikuupput. Taava kisianni una alutorisartagara, soorlu arsaannermi imatut iluamik atorpallaanngikkipput. Ataannguaruna taanna oqaatigeriarakku eqqaariasarakku ukua oqaatsit. Massakkut ukua unammisut isiginnaakkagut B-67 Eqalullu ajuunniupput ilaa. Suu, tassa aamma Carsten Møller Andersen maannakkut periarfissarsiorpoq, Ari Hermann qeqqani piareersimavoq. Attorneqarunaraluarpoq kisianni dommeriusup Allan Eriksen arsarneq aqukkamiuk ingerlappaa. Aamma linjedommeri sinaata tungaaniittoq aalaterinngimmat dommeri sigganngitat aajuna arriillisinnerani takussavarput Carsten Møller imannak naagga Niklas Thorleifseniuna qeqqanerusoq arsamik tammiffigitilluni aap tallimanik arsaq attoraluarpaa. Kisianni piareerinngimmat dommeri taanna suu ingerlatiinnarpaa. Mika Davidsenip arsaq unitsinngitsoorlugu. Pimmagu maannakkut Eqaluk 54 sivikitsuinnarmik arsamik tigusitsiaraluarpoq Niklas Thorleifsen. Ittuminnut Peter Knudsen, arsaaffiup saamiata tungaaniatigut. Aamma aatsaannguaq ukua taakku oqaatsit tikillatsiakkatit eqqarsaatigalugit, frisparkimut Hjalmaagaluup oqaaseq atortagaa tassa sakkortuuliornerup kingorna isimmitsisussanngortitsineq. Aap. Taava tassa takorloorsinnaavarput Hjalmar aallakaatitseriaasia radiumiinneruvoq ilaa. Taavalu assilianngortitsineq oqaatsit sukkasuumik atortariaqarlugit. Soorlu massakkut taamatut sammerusaarsinnaanngornikuuvugut TV-mi isiginnaajutigigatta tamassi, taavalu oqaloqatigiissuteqarsinnaalluta. Mika Davidsenimut tunniunneqartoq kisiannili arsaq animmat ilummut nalutsiussanngortitsisoqarpoq. Eqaluk 54 maannakkut arsamik nissuni kivinnguatsiarunaraluarpaa ilummut nalutsinermi omkastiusussaannguatsiarunaraluarluni aatsaannguaq. Unammersuarneq una aallartinngilaat taanna, timersoqatigiiffiit ukua klubbi maanga Nuummut tikissimasut arfininngornermi maani aaqqissuisut sinnerlugit ataatsimiinneq ingerlanneqarmat dommeri taanna eqqaavaa, nissut tamarmik tussimassasut ilummut nalutsinermi. Taavalu niaqoq qulaallugu ilummut nalunneqassasoq. Arsaq inissinneqareersoq Ngujuk Petrussen siumut maannakkut isimmitsivoq. Eqaluk 54 arsaattuminik taarsiinissaminut maannakkut piareersarpoq, minutsit 21-ngajaat ingerlareeginnartut. Utaqqisoqarsimasoq dommeri. Sinaatungaani dommeriusoq aajuna Eqaluk 54-imi arsartut ilaa 19-imik kiatilik Erik Vahl Hansen. Hansen piareersimavoq isissalluni, tunuatigut arsartartuugami ilimanarpoq forsvareqatiminik taarsiinissaa arsaanni unikaallaqqeriarpat. B-67 arsamik ingerlatseqqilerpoq. Patrick Frederiksen asserneqarluni Malik Andreassenimik arsaanisoq. Tassa paarlaalerput Eqaluk 54-ikkut. Taakku aniartorpoq. Nummer 18, Tommy Christoffersen, aajuna anivoq nummer 18, iserluni nummer 19, Erik Vahl Hansen. Naluara arlaannik ippigisaqarsimanersoq. Kinnami. Aap, tassa Niklas Thorleifsenip orlulerluni nissuni kivingaatsiarlugu arsaatimi naqquanik attoqallanikuugamiuk taanna pissutiginngorunnguatsiarlugu Tommy Christoffersen minutsit 22-ngajaat ingerlareeginnartut tassa taarserneqarpoq. Taanna pilersaarutaavinngunanngikkaluarpoq Eqaluk 54-ip taama siusitsigisukkut arsaattuminik taarsiinissaa. Tassa uku unammisuusut Eqaluk 54 arfininngorpat normu 9-nngorniunnermi Kussak 45-mut unammissapput. Taavalu arfininngorpat semifinalimi B-67 Nuummut unammissalluni. Tassa oqaatigisinnaavarput aqagu qasuersaarfiussammat taamaammat unammisoqassanngilaq aammalu uani KNR TV-kkut raatiukkullu aallakaatitsissanngilagut. Aamma oqaatigisinnaavarput arfininngorpat niinngorniunnerit syv, femminngorniunnerillu aallakaatissannginnatsigit taamaallaat semifinalit marluk aallakaatissavagut. Taavalu sapaatiuppat bronzenanniunneq finalilu. Suu. Tassa ulloq qasuersaarfiusoq sineriammi pissartanngorniunnerit pigaangata ileqquusaraluarpoq. Aqutsisuusut dommerit allallu aliikkutsiullugu unammisarneri. Arsaassuartaraluarpoq takussavarput aqagu taamaasiortoq. Pilersaarnaavaani. Mogens Nathansen sanilerput ileqimisaartorpoq. Tassa. Qangaajunnaarsimavoq Noah. Una massakkut arsamik paarisoq takusinnaasarsi målimiittuat Ngujuk tassa atorfeqartorujussuartut oqaatigisinnaavara Eqaluk 54-imi uani holdkorti qiviarutsigu sungiusaasutut holdliaritullu målimiittutullu atorfeqarpoq uani unamminermi. Suu. Christian Knudsen siumorigaluarpoq iliminilli tunisaqarani. Siumut maannakkut. Rafael Simonsen arsamik ingerlatsiniartoq. Arsaq anisinneqarmat kisiannili aamma aana tusiappoq. Aap. Naluara arsamik periarnermi nujaartoorsimanersoq imaluunniit arlaatigut pisoqarnerata kinguneranik tusialersimanersoq. Arpaqqilermat soorlu ajorpallaassanngitsoq, ajorpallaassanngitsoq annernera. Suu, kisianni tusiannera suli malunnarpoq. Carsten Møller Andersen. Mika Davidsenimut, Mika Davidsen. Aamma. Arsaq aamma unitsilluarpallaarnagu. Tappika Naalakkap qaqqaa ataasinnguamilluunniit inoqanngilaq. Suu. Isiginnaartuusut speedini issiarput. Suu. Takanna ataatungaani taamaallaat arsaaffiup sinaatungaani isiginnaartumininnguit arsaattuusut angajoqqaarinnguatsiagaat taakku isiginnaarput. Suu. Sisamat. Naluara tunua tungitsinni allani inoqarnersoq. Tassa. Isertitsigaluinnarput. Arsaaffiup saamiatunginnguaninngaanniit qeqqanooriartussanngorput B-67-ermiut taakku. Aajuna. Norsaq Lund Mathiussenip nangitassiissutigisaa Patrick Frederiksenip iserteriaramiuk målmandip siaarsinnaanini tamakkerlugu angumereqqarluinnarpaa. Niklas Thorleifsen saamiatungikannianinngaanniit qeqqanoorissalluni piareersarpoq. Aqitsillaqqittuusariaqarpoq ila. Immaqaana tusarsimagaatigut isiginnaartunip aajukkua arfineq-marlorujussuit. Niklas Thorleifsen maannakkut qeqqanoorivoq. Qutsiakkut. Mika Davidsen naagga Niels Svane-una niaqormiigaluarpoq kisianni taanna sioqqullugu ajattaasoqarsimasoq dommeri Allan Eriksen siggarpoq. Uani Eqaluk 54-imi isertoq ullut siuliini arsarnermini assersuisutut arsartoq Erik Val Hansen arsaaffiup qeqqatungikanniani saamiata tungaani arsartutut maanna arsartut takusinnaavarput. Peter Knudsen, Christian Knudsen. Tunioraannertilli iluatsippianngikkaat. Norsaq Lund Mathiussen periarfissarsiorpoq. Taamaattoq Hans Aage Kleistimik assersorneqarluarpoq. B-67 periarfissarsiorpoq. Patrick Frederiksen. Qeqqanut Ari Hermannimut tunniuteriakkani iluatsinngikkaa. Sorlermut anissinerpoq. Ilumut nalorujussuupput. Minutsit maanna 27, målit pingasut Noah. Amerlagisassaappat imaluunniit ikigisassaappat? Tassa B-67 ilungersorujussuanngikkaluarluni taama oqartarpugut, oqartariaqarpugut, målinik pingasunik siuaqqapput aamma isersimaqqaartartut arlalissuit isersimanngillat aamma takusinnaasavut malillugit ulluni siuliini arsaannernut sanilliutissagutsigu B-67-ermiut tunioraannerminni tunniussinerliornerit arlaqarnipilussuupput uani unamminermi soorlu aatsaaginnaq aajuna Niklas Thorleifsen arsaarneqaraluarpoq. Ulluni siuliini unammersuarnerit aallartimmatali B-67-ermiut tunioraateqattaartarput sivisungaatsiartumik. Arsaannerup annersaa arsamik tunioraattuusarlutik. Taamaattumik uani unamminermi målit pingasut taakku amerlagisassaanngillat kisianni kingullermik suli isertitsisoqarunanngilaq, ilaqqissajunnarsipput. Patrick Frederiksen illuatungerpianut. Siorna taamaalinerani Qeqertarsuarmi angutit inersimasut unammersuarnersut naggataaramikku isikkiveqarluta. Norsaq utaqqivoq. Utaqqivoq. Isikkivigissuarmik maanna Naalakkap qaqqaa maani isikkivigivarput. Aap. Iqaluk 54. Arsamik ingerlatsipput. Niels Aage Simonsen, talerpiata tungaanut. Assut akiuutillaqqippoq. Qeqqanooripput qutsiakkut. Aamma isertitsinissaminut periarfissarsillualaarvikkaluarpoq Aqissiaq Simonsen. Aajuna annerpasippoq aammalu timersortartorpalaartumik arsarneq. Arsaq B-67-ermiut arsartuusi ilaat aporsimagunaramiuk naluara. Niels Christian Knudsenilu aporsimannguatsiaramik aajuna arsap siulliuniuffiginerani. Suu, aap, niaqormeeriarnermini niuatigut eqqunnguatsiaramiuk kisianni Christian Knudsen aamma nikueqqareerpoq. Aajuna qeqqanoorneqarmat. Inuuteq Petersenip torrallavillugu qeqqanut tunniukkaluarpaa. Aajuna. Imminut pilliutigalunilu sooq niaqormeriaramiuk. Aamma qiimmaallaatigisagaluaramikku una arsaq isersimagaluarpat kisianni taamaattut tunniutiinnanngillat Iqalukkut taanna aamma nersortariaqarput. B-67 taartissamaataa eqqarsaatigalugit, taartissamaatinik taamatut angalalluni. Taama amerlatigisumik piisaartoqarsinnaannginnami isaasalerlugu. Peter Knudsen. Siumut tunniusseriarnermini iluatsitsinngimmat maannakkut Paul Simpson. Kingumut Ngujuk Petrussenimut, Ngujuk siumut Erik Val Hansen. Kingumukanneq Paul Simpson arsaq anisiinnarlugu. B-67 arsaaffiup saamiata tungaanniani ilumut nalorujuttussapput taakku ittuat, aquttuat Peter Knudsen. Ilummut nalorujussalluni piareersarpoq. Amos Rosbachip Peter Knudsenimut utertikkaa. Iqaluk 54 arsaq tigullugu periarfissarsiorput. Taamaattoq B-67 arsaq tigoqqillugu Niklas Thorleifsen. Kingumukanneq Christian Knudsenimut. Mika Davidsen, kingumukanneq Christian Knudsen, qeqqata tungaannianut. Aammalu iliminnit tunisaqaratik Iqaluk periarfissarsiorpoq, Aqissiaq Simpson. Siumukanneq tunniuteriakkani iluatsinnagu, Peter Knudsen. Carsten Møller Andersen, siumut Ari Hermannimut arpatassiigaluarpoq, Iqaluk 54-ermiunilli siulliuffigineqarluni. Målimiittumut Brian Rosenkleistimut arsaq tunniunneqareersoq. Carsten Møller Andersen arpatassinneqarpoq. Qeqqanut. Ja, Pele, qujanaq, qulliit qamillugu Pele. Tusaasinnaavisigut. Qulliit qamillugit. Aaqqissuisuninngaanniit højttalerikkut nalunaarutigineqartoq isiginnaartut tusaasinnaassagunarsivaat ikkua Pelit arsaaffiup isuata tungaani uninngasut arlallit qulliit ikumagamik. Suu. Qulliit arsaat toqqarluarlugit qulliit qinngorsimappata, arsamik isiginiarnerat akornuserneqarsinnaammat taamaattumik qulliit qaneqquneqarput. Carsten Møller Andersen, arsaaffiup saamiata tungaatigut periarfissarsiorpoq. Qanormita iliussava, kingumukanneq tunniuteriakkani iluatsinngikkaa Iqaluk 54. Qeqqanut. Niels Ole Simonsen. Kingumukanneq taakaniuna. Niels Ole tigoqqillugu. Kisianni tassa tunioraannerusariaqarput arsaq kisimiilluni ingerlanniarpallaarnagu B-67-ermiut nit arsaarneqajaassanngikkuni. Soorlu Patrick maanna målimiittuminnut Brian Rosing Clausenimut tunniussaa B-67 aallaqqaataani arsaq ingerlallugu. Niklas Thorleifsen Patrick Frederiksenimut. Christian Knudsen. Tassa taanna eqqartugarput suli Piilit qullitit ikumatikkamik arlaqalaartut. Piilit pingasut. Neriuppunga arsaattunut ajornartorsiutaassanngitsoq. Norsaq Lund Mathiussen. Mathiussen. Patrick Frederiksen. Patrickip nangiinnavissinnaagaluarpaa aatsaaginnaq. Suu, målilluuniarlugit. Arsaq unitsinniaqqaarnermut. Tassa Niklas Thorleifsen aatsaaginnaq utaqqisutut inissisimaleraluarami. Taamaattumik arsaq attunngilluinnarlugu sinaatungaatigut Norsaq Lund Mathiussen arsamik ingerlatsisussanngortikkamiuk aajuna Patrickip isertitseriaraluarnera målilli uniorlugit. Nguujuk Petrussen. Taakku isimmitsissalluni piareersarpoq. Noah, sila taamaattoq takusinnaavaat isiginnaartut. Oqquartumik pilaarluni kaffiuteqarluni kisianni soorlu ajorpallaanngitsoq. Taanna. Aamma tassami sila naleqquttunik ateqarluni aamma. Suu. Sila ajunngilaq. Taamaappoq. Kisianni unammisut siulii aatsaaginnaq malinnaaffigisagut uterfigilaassagutsigit soorlu taama pueqqortigitillugu qarleeraannaalluni arsaannissaq taanna aamma mianersorfissartaqarpoq. Nujaartoornermik tamanna kinguneqarsinnaasarami. Tassa ilaasa qujagikkujulaartaraluarpaat kamaasialerlutik naattoqartut kisianni aamma iluaqutitaqarpoq. Suu tassa nissut nillertiallannerisa kingorna tassanngaannaq periarnermi nujaartoortoqarsinnaagami taannartaa mianersorfissaasorujussuuvoq. Niels Svane isimmitsissalluni piareerpoq, toqqaannaq iserteriarsinnaavaa, aamma tunniussinnaavaa, iserteriarpaa aammalumi målit qulaatilaannguarlugit isimmillualaavikkaluarpaa assorsuaq isimmitsillaqqikkami Niels Svane. Isiginnaartut kiisa aqqanilinngorsimapput alaakani akia tungitsinni. Naalakkap qaqqaa akimmakkaluttuinnarpoq. Suu. Målspark. Eqaluk 54-imut. Carsten Møller Andersen arsaarneqarpoq, Eqaluk 54. Sinaatungaatigut maannakkut periarfissarsiorput. Niels Ole Simonsen. Malik Andreasen. Arsaaffiullu qeqqata tungaanut tunniuteriarneqartoq iluatsinngimmat Ari Hermann. Niklas Thorleifsenimut, Niklas Thorleifsen periarfissarsiorpoq Ari Hermannimut tunniuteqqillugu, Ari Hermann isertitseriarpoq. Målilli uniorlugit. Uani unamminermi dommeriusoq Allan Eriksen arsaaffik una ujaraaqqanik qallikkatut taamaallaat atuukkallarmat aamma tassani arsaaffimmi misigisarpassuaqarpoq. Timersoqatigiiffik Nuuk sinnerlugu pissartaaqataanikuulluni. Aamma nunarput sinnerlugu nunanut allanut unammisartuni peqataanikuuvoq. Anginngitsunnguugaluarpoq kisianni imaannaanngitsuuvoq. Suu, taamani naleqquteruttornerma nalaani arsalerillaqqeqaaq. Naqqatigikanniatsigut. Angusisaataa immaqa. Aap. Ari Hermann. Carsten Møller. Niklas Thorleifsen. Thorleifsen. Utersaartoq. Målinut. Apuutiinnaqaa. Aap. Niklas Thorleifsen, B-67. Sisamaarluni. Sisamaartillugu isertitsisuuvoq. Minutsit 38-ngajaat ingerlareersut. Unammineq imatut uneqattaarnikuunngimmat Imaluunniit arsap ingerlanera nunaqqattaarfiusumik pinikuunngimmat. Dommerip Allan Eriksenip uani unamminermi sivitsuingaatsiarsimanissaa ilimananngilaq, aajuna målimiittuusup Umuujuup siullermik asserluaraluarpaa. Suu. Kisiannili arsap utersaarnerani Niklas Thorleifsen uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Noah, ukioq kingulleq siorna Qeqertarsuarmi GM-erneq pissanganartorujussuarmik unammisaqattaarput, ingammik ukua semifinalit, finalillu eqqarsaatigalugit. Ukioq manna taamatut naatsorsuuteqariataarsinnaavugut soorlu dommerit ilassutaanik minutsini itaqqittoqartariaqarneranit. Ari Hermann periarfissarsingajaat takussavarput, pissanganarpoq semifinalip aappaani oqaatigisariaqarparput B-67 Nuummut ajugaanissaminut periarfissagissaangaatsiarpoq ulluni siuliini takutinneqartut najoqqutarissagutsigit. Tassani B-67 ajugaanissaminut ilimagisaasutut maannakkut taareertariaqarpoq. Suu, kisianni semifinalip aappaani Nagdlunguaq IT-79-ilu unammilerpata taanna unammineq pissanganarluinnartumik pisinnaalluarpoq. Mika Davidsen siulliussanerpa arsaq utersaartoq, Norsaq Lund Mathiussen Ari Hermannimut, Ari Hermann Niklas Thorleifsenimut. Thorleifsen. Teqeqquaninngaanniit isertitseriassapput. Poul Simonsenimit. Tassa semifinalip aappaa IT-79 Nagdlunguarlu unammilerpata taanna unammineq pissanganartorujussuuriaannaavoq. Aap. Kisianni aamma taamaakkaluartoq ukua arfininngorpat semifinali aappaa B-67 Nuullu. Aamma uani takusinnaagaluarpugut B-67-imi arsallaqqittorpassuusut. Taamaakkaluartoq aamma Nuuk tupaallatsitsisinnaavoq. Taamaassappat arsaannerat sukkatsinngaatsiartariaqassaaq. Ja. Aqagu aamma qasuersaarfiusussaavoq, pingaaruteqarluinnarpoq ukunannga semifinalertussanut aammalumi inissinniuttussanut. Qasuersaarfik soorlu assersuutigalugu Kussakkut aamma qasuersaanngivillutik ullut sisamat ataannartumik unamminikuupput. Ullumikkut aqagulu qasuersaarnertik neriuppunga annersimasunut iluaqutaalaarsimassasoq. Ilaana qasuersaarnissaq taakkununnga pisariaqaqaaq ullumi aqagulu. Minutsit sisamaajunnaarput unamminerup immikkoortua siulleq naammassinissaanut, dommeriusullu Allan Eriksenip qaqugu taanna naammassissanersoq aalajangertussaavaa. Ari Hermann. Sivitsuallaarsimanavianngilaq imatut uneqattaarfiusumik una muminnissaq sioqqullugu unammineq pinngimmat. Kisianni iseriappallaarunnaarnikuuvoq. Suu. Nuup arsaaffia unamminermi siuliani iseriallingaatsiarami mininera pissutigalugu. Ari Hermann isertitseriarpaa, målit Patrick napasuat Frederiksen eqquinnarsinnarlugu. Utersaartoq aamma Patrickip misilikkaluarpaa. Noah oqareertutillu Naalakkap qaqqaa inunnik immillattaaleqaaq. Suu, ilaalu ingerlasut ilai takkuttut. Isiginnaartumininnguit aalajaalluartutut taasariaqarpoq. Kisianni ilimanarluinnarpoq arfininngorpat inissinniunnerit siulliit aammalu pingaartumik semifinalini unammisoqalerpat isiginnaartorpassuaqassannguatsiarpoq. Qularnanngilaq tassami sapaatiuppallu. Tassami arfininngorpat semifinalertut Nuumminngaanneersut pingasuupput. Aammalu Noah Nuummi ilulissarmioqaalulluni ilaa. Suu aamma siornatigut takusarparput illoqarfinni allaninngaanneersut uiminanniunnernut semifinalinullu maani Nuummi anngukkaangata, nunaqqatiminnit aammalu illoqarfinni allaneersunit illersorneqarluarlutik aamma inuppassuarnit isiginnaariarneqartarput. Tassa tapersersorneqarneq aamma unammisuulluni pingaaruteqartorujussuuvoq, timersornermi ingerlataqartunullumi soorunami. Aamma Nuannersorpassuarnik misigisaqarfiusarmat Ari Hermann. Ari Hermann. Taakku periarfissarsiorpoq. Kiserngorpaa Angujuk Petrussen qanoq aamma qaangeqqaalaannguariarlugu målimi isertippaa, taamaalilluni B-67 tallimaartillugu Ari Hermann isertitami uani siulleq. Isertitaa siulleq uani unamminermi. Arsamik aqutsillaqqinnini uani takutippaa målmandi avaqqutilaannguarlugu. Aamma saamini atorluartakkani saqitsissutigilaarlugu. Talerpimminik isertitai amerlasoorsuugunanngillat. Kisianni tassa una talerpimminik isertippaa. Immikkut eqqaalaarusullugu una. Aajuna arriisinnerani takoqqissaarput målmand qanillisinnarlugu. Isertippaa. Suu. Nuannarisarakku nunanut allanut unamminerit malinnaaffigalugit ilaatigut piffissami tassanerpiaq assersuutigalugu Island Gamertoqarnerani tassanerpiaq unammisartut allallumi sungiusaasut pissarsiassaarpiarneq ajormata Arip ataataa malinnaajuartuummat erniinnut unammiseq. Suu. Unammitillugu. Arne Hermann. Arne Hermann attavigilaartuarlugu nuannertorujussuusarmat aamma maanga unammineq siulleq B-67 unammisoq arsaaffimmut takkuppoq tikinniutaa malinnaajartorluni. Suu, tassa pissutsit assigiinngissinnaasarput pissarsiaruminarneri imaluunniit kikkut aqutsisutut peqataaneri apeqqutaasarput ukiut ingerlaneranni qanoq pissarsiaruminartiginissaat. Soorlu Noah oqaatigereeraatut sivisuallaarnavianngitsoq Allan Eriksenip minutsimik ataatsimik immikkoortoq siulleq. Ari Hermann Ngujuk Petrussenip assamminik arsaqattorsinnaannginnamiuk niaqquminik pereerlugu maannakkut tigusinnaanngoramiuk pakkutaareerlugu qutsiakkut. Formationit arsaannermi atorneqartartut nunatsinni nikeralaarput uani unammersuarnut eqqaassagutsigu ilai pingasunik kingukkaqartarput ilaat sisamanik. Europami kingullertigut atorlualigaat tallimanngorlugit allaat suli takunngilarput maani uani unammersuarnermi. Suu. Sinaata tungaatigut arpatassiissutigineqartoq Ari Hermannimut pivoq, Ari Hermann Mika Davidsenimut, Mika Davidsenip nangiinnavillugu. Arsaq sulianinngilaq. Anisimooq. Arsaaffiup saamiata tungaaninngaanniit aatsaannguaq Niklas Thorleifsen qeqqanoornikuuvoq. Arriisin Mika Davidsenip iserteriarunaraluarpaa. Suu. Uani una. Uani. Andreasenip. Malik Andreasenip arsaq anisimmagu taakani teqeqquaninngaanniit. Taamatut Eqaluk 54 qeqqanoorusussanngorpoq. Qeqqanoorusartuuniaraanni. Eqaluk B-67 qeqqanoorussussanngorpoq. Noah, taamatut qeqqanoorusartunngorniaraanni aamma aqitsillaqqittuusariaqarpoq. Suu, tassa inuit aalajangersimasuukkajuttarput teqeqquaninngaanniit qeqqanoorusartut. Ari Hermann illuatungaaninngaanniit B-67-ermiuni qeqqanoorusartutut inissisimakkajunneruvoq, taavalu John Ludvig Broberg isersimaqqaartuungaagami taakani saamiata tungaaninngaanniit B-67-imi qeqqanoorusartuulluni. Arsaq inissinneqareersoq isimmineqareerpat dommeri siggassaaq, aap. Taamaappoq. Tassalu Allan Eriksen. Ukioq tusarnerluartoq inunngornikoq. Aap. Siggarmat unamminermi uani muminnissaq sioqqullugu piffissaliunneqartoq naammassivoq, aajuna arriillisinnerani takoqqaalaarallartigu uani unamminermi Peter Knudsenip isertitsinera aajuna. Aamma. Aallakaatitsinermi aqutsisuusup Mathias Davidsenip uani unamminermi isertitaasut maanna takutikkaat isigisinnaarsinnaavarput. Carsten Møller Andersen isertitsisoq. Taavalu aamma aajuna B-67-ermiut isertitaasa pingajuat. Tassa Niklas Thorleifsen. GM-ernermi uani unammersuarnermi unamminerit 20-ssaat maanna malinnaaffigisarput aallarteqqileriarpat maanngaanniit malinnaanerput aallarteqqissaarput.